Ҩыџьа Узбекистан атәылауаа руаӡәк зықәра намӡаз иаанкыланы ирбаандаҩуп. Дара Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа иааныркылеит аоперативтә техникатәи, аоперативтә ԥшааратәи аусмҩаԥгатәқәа раан. Зухрединов Азизбеқ Дадаџьон Угәли 2005 шықәса рзы ииз хаҭала еимдараан иԥшаан акристалл ԥшра змоу ишкәакәаз амаҭәашьар згәылаԥсаз еиқәаҵәаз аполиэтилен пакет ахәҭақәа. Аиԥш зеиԥшыз аилаҳәарақәа идырбалеит убасгьы зықәра намӡаз Турсунбоев Саифулло Тургунбои Угәли. Анаҩс аекспертцәа излашьақәдыргылаз ала зыӡбахә ҳәаз атәылауаа ирыдбалан арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Иаанкылаз рганахьала изыцҵаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан, дара ҳреспублика аҵакыра адгьыл аҟны маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рхархәарала арҩашьыгатә маҭәашьарқәа шаладырҵәоз. Убас Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа Зухрединов далархәны аҭыԥқәа ргәаҭараан амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа апарктә зона аҟны иԥшаан илган ицәыжыз амаҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәарақәа хԥа. Даҽа ҩ-еилаҳәарак ашьҭаҵара иазырхиахьан зықәра намӡаз Турсунбоев. Урҭгьы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа ирыԥшааит. Иааизакны зыӡбахә ҳәоу ирыдырбалаз, насгьы ашьҭаҵарҭақәа рҟны илыргаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акапан иартәеит 5 граммк. Ари ирацәоу ахыԥхьаӡарахь иаҵанакуеит. Зухрединов Азизбеки Турсунбоев Саифуллеи рганахьала ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа, 214-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша.